Abamenyi b'ekenyoro gia Kebariga ime y'eward y'Ekerenyo nigo babeire bagwesokia rituko ria rero na gokora okorobekana bakwemurunganeria nogotabarora gw'esitima ase ekenyoro kiabo. Gokwana amo nabararia omobaso bwe rituko ria rero korwa ase ekenyoro ekio nigo babeire bakoboria omobunga obo omosike Josh Nyamoko anyare koba gakobarwanerera erikoena eki nkoiranerigwa bare chinguru chi'omorero Egento babeire bagoteba buna nigo nonye noborendi bwabeire bokoirana nse kobwatekana nomosunte ekerima. Fatgard Gisemba otwareganeirie oroboti orwo. Maguta taiyo, nagenda nachia nagora omosuma, omosuma oria bwoka ebabababababa, orima. Ekio nekerero ki'abamenyi b'ekenyoro kia Kibariga, ensoko ime y'ewodi ya Ekerenyo, ebunge ya North Mugirango kobwatekana nogotaba ororo gw'esitima ase ekenyoro ekio. Twachandekire amatuko amange igoro y'esitima. Ekeene nabo twaagete chikura buya, togaichora ase etebe, togaakera abarai baito chikura. Omochumba oito korwa egetuo gia Sera ntwaichorete ase chikura. Bono obeire gagotong'aina ng'a eraundi eye nkobabekera ande esitima, eraundi eye nkobabekera ande esitima. Twabeire egesunte ase ebinyoro ebi bine, ekenyoro kia boisange bokeire ere ime, ekenyoro gia kebariga, ekenyoro kia bosaragei, twachandekire. Baminto, abana mbari korora ebibeyo ebi twagorete, twachire ebirore biasirire. Bono togochia kogora ebirore ebi togochia kobeka, biateka. Twareta ebibeyo ebi, amaiso aukoire. Buna inche bono iga tindi korora, monto okorwa are tinkomorora, buku tindi gosoma. Baminto twachandekire, nyamoko toe esitima. Aiga nigo bakwanera enchera babeire bagochandeka mono ase okorigia esitima, korende bataraikera goika bono iga ing'ana bamosabire omobunge obo omosike Joash Nyamoko kobarwanerera erio banyore esitima eyio. Ekero twachete ase Nyamoko, Nyamoko atete ne transformer yao narigetie noyo ere Nyamira akorete ki? Ayebegete aria ase Kenya Power. Igo twaboria amang'ana naende tokoboria amang'ana amororo ase Nyamoko ominto. Inki gekogera okobeka etransformer Nyamira na etransformer gwatete gochia oyebeke ensoko Catholic Church nabo babegete kobeka etransformer. Bono iga iga twarokirwe abagera abachura tokabeka esitima ekero twabeka esitima nchabete ang'e emiaka ebere. Kenya Power eyachete ng'ora ng'ora egacha ekaanora esitima yabo ekaira. Bakaira emete, bakaira chigwaya, bagatoa chimita chikorete ki? Chire nyomba. Esitimbi inche abugete omwaka oria, Tokarangerigwa etundubari gekendo, na moka atomete omoinjinia bw'omorero, agatong'aina na goikera omotienyi o saba bw'omwaka oria, omorero oetire iga iga kebari ensoko agima. Omorero imwanyorire? Naende nyamoko, enyomba mwabo enene noire maata. Bono ogagosibia egekombe isiko, otiga gosibia ime. Ase ensemo yende nigo bamentire na goteba buna oborendi nigo bwabeire obobe ase ebinyoro ebio naboigo nonye namasomo y'abana bakorwa ase ebinyoro ebi iga nigo babeire bagoetera amakong'u amanene chingaki bakorigia chisemi. Bono abaibi bachete abana abake iga abasae. Bono buna totabwati esitima, abana abwo batokembete na tokorwa nyomba saa mbiri, bakairana nendagera, bakabwata bakang'aka, inkagunse. Kingokura obokima boria momura ominto kagocha akanyora obokima boria naurirwe bwachire. Nende nekebarua nachiete ngakora siringi mia mbiri, bana bane mbaragereti, ndore buna mondoche iga, moroche nekebaya ngotumeka. Rituko rinde ndire ororo okonyora ekebaya eke getabwati mafuta, na amafuta nesiringi mia twenty, tokobekerwa ntori kororera rituko riare. Gaki komoranche omoemu bichwa ase nyamoka asore, sitima ntobwati, koranche gaki twanyenyekeire gocha asore, koranche igwe ebiroro biaito bia kebari gensoko, twagosoroire. Magega y'ogosumboka ase engaki entambe ekenyoro eke iga gia kebariga ensoko batabwati esitima, Nigo bono abamenyi b'ensemo iga bakorire okorobekana, abwo ase bakomoboria omobunge bw'ebunge eye iga omosike Joash Nyamoko anyare koba gakobainyora na kobaretera esitima aase aya iga. Ginkoripotera getembe korwa iga Kibariga ensoko eye egotoka ime y'ewodi ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirango ekaunti ya Nyamira. Inche Fatigad Gisemba.